I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecrafta. Danas igramo Hunger Games na Bad Lionu. I mapa je, ne znam koja, ne znam ju ime, ali ja bi da krenemo. Evo, nisam krenuo na jednu rutu, ali nema veze. Probat ćemo se stekovati nakon nešto. Nadam se da čujete ovu muziku u pozadini. Tu sam ubacio nešto novo na kanalu, da se čuje muzika u pozadini, pa nadam se da će vam se svidjeti. Ako bude bila preglasna, vi recite, a sebe ću još pojačati poslije u programu, tako da ne vjerujem da će biti preglasna. Ja stvarno ne znam što je ove achievemente dobijam sad, ali nema veze. Ja sam baš u parkour. Znači, malo prije sam izbacio epizodu Vanile, kao što sam rekao da ću snimati Vanilu, izbacio sam je. Ne znam, najvjerojatnije ću Hunger Games snimiti, ali ako ne uspije, onda idemo mini games u Glitchu. Najvjerojatnije Hunger Games, ali o tom potom. Kao što vidite, ja nisam ni malo stekovan, ali imam ovdje par čestova, pa nadam se da će nešto dati. Evo, ubili smo jednog lika. To samo zato što sam bolje znao PvP-a imam, mislim. Sad ćemo probati otvoriti ovaj gore čest. Eto. Idemo dalje. Full Iron lik, od njega trebamo pobjeći pošto nismo, što bi ja rekao, full smite. Ja kad sam opšao full leather, to je za mene full smite. Pošto nemam ništa, ono. Full Iron nek mu udari par puta, ja sam mrtav, ali nema veze. Cilj je samo da dođem sad do deathmatcha, pošto vidite kako dijelo imam na sebi, ko da ga i nemam. Tako da, deathmatch bi bilo super. Ovaj lik izgleda neće da prestane da me lovi. Ne znam šta sam ja tako zabavan, pošto on može u koga god hoće, mislim. Sam da znam malo PvP-a. Ne znam da smo ga sad pogodili. Malo mi je zalagalo. Bring drop. Nisam znao gdje se okrećem, ali nema veze. Onaj me lik nije napao. Nadam se da me neće ni napadat, pošto mnogo sam slab. Ono je haker, kao što vidite. Bože dragi, eto. Dobro sam da dođem do deathmatcha, ali to je pitanje, pošto hakeri imaju to sve. Pitanje je da li ćemo doći uopšte do deathmatcha. Našli smo ovdje neke stvari na podu koji će nam dobro doći, pošto mi smo full smaja. Tako da super nam dolazi. Još 10 ljudi ima. Imamo tamo ono hakera. Idemo mi od spona da on nas nekako ne ubije, da nas ne vidi. Pošto ne baš da mu ubije haker, ali nema veze. Tamo ljudi se udaraju, mi ćemo doći tamo da vidimo što radi, možda možemo nekog ubiti. Ko zna. Ali ovo je čisto onako epizoda sam da dođem do deathmatcha. Ako budemo mogli pobijedit ćemo, ali čisto sumnjam sa ovakvim armorom i to. Evo i ovo su teameri. Ništa da ovo su teameri. Ja sam mislio da samo na MCSG timu ljudi na oko ludi. Ali evo i na Bad Lionu se tako ispostavilo. Još sam ne znam kako je na Hive. Na Hive nisam igrao duže vrijeme. Pa eto. Jo, bože dragi, teameri.
Malo negdje neki lik da je sam, tamo timer, nigdje niko. Ostalo su ostalo su znači 2 tima, plus 4 igrača i ja sam nas trojica ovako slobodni. Meni je samo bježa do deathmatcha, pa eto. I provat ulet nekom na clean up ako se to može. Znači full smaja smo, full smaja. Ex, bože kaj, taj sam ja našao. Ko da i nisam našao. Isto mi. Ajde, daj bože da bi ovo čestam bili spokupljen. Taj, tu ne čestam. Oooo, hoće se ovi opet timat, bože dragi, šta je ovo? To se nije normalno nikako. Pokupljeno, ali nema veze, ima tu kapca za mene. Kao što vidite, ja samo kupim ostatke što je neko nešto bacio. Ja samo to kupim da se preko tog stekujem, ali od tog nema ljeba. Ali nema veze. Evo ima nas 6, treba još 2 umreti da uđem u deathmatch, ali to smo ja i još neko. Pošto timeri, eno jednog lika, on je full iron. Evo ga probati izgađati strijelama, ništa od toga. Kad se on tu pomažu, to meni odgovaralo. Eto ga sam letio tu na clean up. Never give up. Bjež sad, bjež, štura. Fuck, ganjam. Fuck. Da ne može ganjat, nemam ništa kod sebe. Deathmatch. Ja stvarno nisam imao ništa kod sebe. Evo znači to je bilo to, mislim, došli smo do deathmatcha. Meni je to dosta. Ne znam više šta da tražim. Do deathmatcha smo došli. I to nekako na jedvite jade i ovdje smo mrtvi. Znači to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali u ovom videu. I vidimo se u sljedećem. Ćao!